Nongma jungle amada saji ama ising khawrang manbadagi ising leiba mafam koithi thirami. Mahak ising yamna khawrang lami. Mahakna koichat chatuna ising leiba mafam thirami. Adubu amata phanglamde. Mahak ka henna warakpadagi u amagi makhada ngaihak patharami. Matam aduda mahakna turel amada ising senbagi makhol taraklami. Mahakna thintaba tawdana fuk hawgalaga ising iselgi makhol tariba adomda sensilami. Yamna pak chawba turel ama mahakna uba phangki. Mahak yamna haraurami. Haraubagi pankhai leiramde. Mahakki anauba punsi ama haurabagum mahakna faurami. Mahakna turel adugi mapanda prap kumtharuba matamdadi mahakna mahakki yetlomda mabu hatkadagi sadanba nupa ama makutta tien paiduna mangonda em tawduna leiramba adu mahakna ukhi. Madu urubada mahak pakhatuna oiromda amuk yengluba matamdadi uriwari marakta nongsa ama mangonda chongsingadagi ngangduna leiriba adu ukhi. Mahak ising thakkani haibaga loina kaukhi. Mathawai tabu hinglabadi khanduna mahakna tunglomda leithoptuna yengluba matamdadi mai ngarang saktuna leiramki. Mahak kadomda satlaga mathawai hingadabano gyan taramde. Mahakki mamangdana yamna pak chawba turel, yetlomdana sadanba, oiromdana nongsa, tunglomdana mairi. Maikei marimakta mahak hingnabagi upai amata leiramde. Khudongthiba maikei marimakta laklami. Matam aduda mahakna mahakki mapukning phatharaduna maikei marimakta khudongthiba lakle. Adubu ai ising thakke haina lakhibani. Sirabasu ai ising thaklaga sigani haina mahak wakal chapyungna khalami. Mahak turel aduda ising thaklami. Mahakna ising thaklingaida ikhang khanghaudana musuk nguba leisin paisilakuna nong kanna taraklami. Mahakki maningda ngarang sakliba mai adu mutlaklami. Mangonda songsingadagi toromba nongsa aduna sadanba nupa aduda oina tanakhirami. Asumna saji adu mathwai hingki. Aigi nungsiraba marupsing maikei marimakta khudong thiba laklabasu saji aduna maikei ama hektada mathawai hingnaba senkhiba yabani. Adubu mahak senkhide. Mahakna mapukning phathaduna mahakki tawdaba mathau pangthokhi. Mahakna karigumba kiduna maikei ama hektada selamlabadi mahakki punsi sumsoi soidana manglamba yai. Aigi nungsiraba marupsing ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. Mai paknabagi panthung yohalloidaba maramsingda pukning wakal chingsindunacha leikhibana mai pakpagi panthung sum lapthokhibani haibagi para wari masa asina tambiri. Adomna hainingba thamningba comment leirabasu thambiramu mayam punamakpu thagatchari.